Reflü yemek borusu hastalığı, mide hastalığı, öksürüğü, reflü ile ne alakası var? Mide asidinin yemek borusunu geçip ağza kadar gelmesi bazen burada bir iritasyona ve buradaki asidik materyallerin nefes borusuna kaçmasına ve öksürüğe neden olabilir. Yemek borusunda olan şey soluk borusunu tahriş edebilir ve öksürüğe neden olabilir. Özellikle çocukluk çağında gastroözofajel reflü dediğimiz, yani halk arasında genel olarak bilinen ismiyle reflü hastalığı sık bir öksürük nedenidir. Çocukluk çağda geçmeyen öksürüklerin bazılarının altından da reflü çıktığını görüyoruz.